Manipur Top Channel की माइकैदी की मरुएबी ई पाउसंग मियामना थमजरी अहानबदा कांगलेपाक की मैरादी लोकसरगा ngasi samit patra kangpok pisat tun kukilen talibi MLA nemsa kipgen unaram laga Delhi pangkhri Hauju isterasi ki oiriba phiba mamadi rajniti ki sarangnaba phiba masi yengshanaba gi damakta ngarang ayuk Imphal thumlakhiba Lok Sabha ki MP su oiriba North East in charge samit patra ngarang ahing nongyad BJP ki MLA am oiriba Govidas konthaujam ga unaduna sikthana wari sanakri loinana ngasi kangpok pidesa tun kukilen talibi MLA nemsa kipgen amadi Committee on Tribal Union kotu gi lusingu singa unaduna wari sanaraba matungda ngasi nungthil Delhi gi damak Imphal thatokri Pausi asin thazaba yaba Mapham dagi phangba pawgi source matung inati Samit Patra ngarang numidang Rasbon satuna Governor Ajay Kumar Balag unaduna numidang pung mapan ga makhai henba phawba wari sanaki masigi matungda Imphal Hotel la laktuna mahaki kada leiringai numidang pung 10 rom tarakpa matamda MLA Govidas konthaujam su Mapham madura laktuna Samit Patra ga hingnongyai pung 12 taramdai phawba wari sikthana wari sanaki haidi Wari sanari matamdu da BJP Manipur Pradesh ki official kharadi atopaka amad lakiyari wari sanari badu da kari karamba wapum khana khibagi habadi hausu phawbi oina khangmamdri amaromda ngase pung 9 10 tarak matamda Samit Patra Imphal Hotel thulalaga laikha gi lambi da kangpok pijakhi aduga kangpok pi da leiba samaga 12 suba CRPF KM da kotu Sahilsa KW Sadar Hills amasum tuan ba tribal organization kya unaduna wari sanaki tungda kotu gi maikedi gi point nipan yawba memorandum amasu Samit Patra da pisinki masigi matungna Kangpokpi district headquarter leiriba 50 Kangpokpi AC gi BJP gi MLA nemsa kipgen gi mayumna satuna wari sanaki hari panmayabadi ngarang ayuk Imphal airport thunglakhiba Samit Patra khudakta Chusampur da satuna Thanglon AC ki MLA Bungjagin Balte amadi Chusampur ki MLA LM Khaukti unaduna wari sanaraba matung Imphal da halaklaga hanagi Chief Minister N Biren gi luwang sangbam da leiba mayum da satuna wari sanakhibane masigi matung Speaker Saitrabata amadi MLA Khemsang gi yum satuna wari sanakhibane Speaker gi mayum da Samit Patra na lakhiba matam da MLA ani gi unaduna Samit Patra gi wari sanakhiba leikhrabane tungda numidang wairam dagi houna MLA singa Tokhai na Imphal Hotel unadun wari sanakibani Samit Patra masara paumi sing hangbu wangda maaki kongsat asi normal oiba kongsat ni haiba natana ahian bu wapum amata hauzu phawba phongdok paithri adubu maaka unadun wari sanaruba MLA singsu amaga sinkumana da bu wapum sing phongdokibani amarom da ngara numidang speaker te Saitrabata gi mayum da MLA kharasu pun khibulai hari adubu MLA sing aduna kari wari tana khibaki haibadu hauzu phawbi oina khangmamdri loinana center gi lusingwa sing speaker te Saitrabata gi lising makhada anobu lenga ama sema pambi gi thazaba leiri hansu pawi source asinairi atopa pawanamo hayeng India gi state amari union territory sing civil defense drill tawna ba home ministry na khangkhri India ki state amari union territory khuding da lakliba me taret civil defense drill tawna ba home ministry da gi thokpa sirol amana khangalakli Pakistan amadi India leba ani ki marakta unkhana ba hengalakpadigi khanghogduna lal asauba ma torokpa matamda emergency measure gi public singna kari tawgada gi haibadu gi damakta satharakpa drill ni hari North East ki state sing su Bangladesh ki Stagong hill range ta kinba 300 km range tarki drone Bayraktar TB2 amati Pakistan gi leiruba 400 km range Abdali SRBM plastic missile gi range asi North East ki Mapham ayamba yobu maramna tangai fadana civilian sing masana masabu kanjanaba civil defense drill asi tawada banari drill asi da lal manung da bomb missile kablakpa matamda karamna shape oina leigani kadaida karamba Mapham da lotkani first aid casualty service karamna tawgani haibna sing tamgani India ki su Siliguri da Russia ki wall-based missile defense system S-400 battalion lady madugi mathakta P3B ki air defense missile system advanced air defense system Scotfish radar Akash Barak 8 NASAM to medium range missile defense system lady Missile defense system lairaga su sada samai intercept tawba haibadudi pak oithokloi maduna section thorangi thabak singa si pakhanaba civil defense drill asi tawnabi ki khongthang lokhalakpani haidena su pawusta makhatana phongdorakli amaromda Sikkim da RPA athawali ki state unit ama hangdokri Social Justice and Empowerment ki Union State Minister Ramdas Athawale numit nini ki Sikkim khongsat Sikkim na thungkhiba loinana
RP Athawali State Unit ama Sikkim linkakri Sikkim da hana leramba regional party singa nauna linkhalak liba regional party asina sagatuna regional party sing puna satminaraga awang nopok India da lariba state sing hena sakhut purana ba khotna mina sihaina khongset adura saruk yakiba RP Athawali gi meso thanauzamna phongdokri Union State Minister Ramdas Athawale National Secretary meso thanauzam North East in charge Binod Nikal Zemadi Atai Party ki lusingmu kyano saru gyadun satkiba khongset aduda Sikkim Lenga ki Minister Governor Yauna makok thongbu official kyana makoi butaram oki khongset aduda Union State Minister na Sikkim State ki Social Justice Department ki review meetings pangthokiba loinana anowa airport ama sana ba wafamsu haudoki khongset adugi maru oiba Maram amasu oina Sikkim State ki Ronpur district ta RP Athawali State Unit su hangdokhi hangdokpagi thoram adura meso thanauzana phongdokhibada Sikkim gi hana gi regional party na salaiba state ama oirambadu RP Athawali ga khwaidi gi sanaba state ama oiragani party asi Manipur state ki oina su regional party ama oina state election commission na sakhangduna leirabani maram asna party asi state party ama oina salaidi asumna Sikkim dagi regional party ama oina leiraga hanagi leiriba regional party singda sawgatuna puna satminaraga awang nongpok India da leiba state sing hena sakotpa state amamam oiraknaba kana hotnamina se haba wapam phongtokhi tongda Sikkim na statehood phonglakhiba sahyang kai surakpagi MG Mark ta pangthokiba Kudu Cultural Festival saryakhi khongset adura Sikkim state lenga ki mari lenaba minister MLA yauna makok thongbu official kyana union minister amasung national secretary butaram okhibagaloina khongset adu mai pakpa khongset amoiki amaromdana Tamenglong da lamgi wahodagi khatna sainaba thokhibadu yasinaba purakri lamgi wahodagi khatna sainaba thokhiba Tamenglong district ki Indrunglung khul Dailong khul amasum Duigailung khulgi maraktu wakhal taminaduna nungsi sanana hingminaba haina yanakri hari Peace Committee Tamenglong na mapungoiba thaudang logduna Tamenglong gi BBC complex ta leiba Bethel Hall da school ahung gi lusingba singamadi tuan CSO singi mihut singaloina apon mami ma pangthoklaba matungda nakal ahung gi maraktu yasinaba purakhiban hari yasinagi singi manungda khul ahung gi khunja sin hingsa gi thabak thadokpa mai masung tambi gi thabak hawanba security force thamduna ngak sinba gari sing check tobi gi thabak niyam amagi makhada tawhanba lalon itik ki mapham sing thabak thabak hawanba amasum santi thamna bo hona baga loinana lokeba mongda tangtaba ma purakpa asin singma kya yauri yasinaki basing adugi matang na Tamenglong gi search sing gi lusing basing haibadi RLCM LNCM INU CSAT BACC TUC amasum RBCC ki mihut singa kuyek pinaki pangthoki ba miphumaduda SP Tamenglong ADM ADC Tamenglong additional ASP Tamenglong na singba su saruk yakhi hari atopa pawmana relief camp da lairiba IDP singbu khutsa haibigi training da mai pak laba IDP sing da certificate amadi sel khusinakri Manipur lenga ki Science and Technology Department na mapungoiba thaudang loriba Manipur gi mafum kya da hangliba relief camp sing da lairiba IDP sing bu khutsa hainaba training program pangthorokpagi saruga moina sawongbum relief camp na sathakhiba training program na sarug yakhiba training sing da ngasi department gi maikei digi certificate amadi sel khusinakri haukiba April 13 dagi May 3 phawbu numit 10 ni supna trainee nifuna saruk yaduna entrepreneurship development program on making of baggers and others household products from scrap haiba hiram da pangthokiba training program adura khumuzam zina amadi Rocky khumuzam na trainer oina IDP nupi sing da takpi tambi rakhibani thauram aduga madi lena Science and Technology Department gi secretary kengu zoring lana phungdokhibada entrepreneurship hengar hanabigi panamda department relief camp da lairiba nupi sing si khut sahaiba hengar handuna kanadraba potegi kanaba pot onthokuna senthok lambi hengar hananaba training program asi pangthokibani training asidagi IDP singna kanaba phangmangamba aduni department na pamjariba madi department gi panamsu madumangni mara makhata na hai mapalamdigi material pusilaktuna sel hena sarkhigadabadigi sijinadraba polam singdigi kanaba puthok
पोथोक पुथोक्तुना सेल तानबा ngamlakpa haibisi nungai ba phawai masina aikhoigi environment da pollution thokpa hanthaba ngamgani makhatana sariba posing asi matau kramna yonba yagani haibadu department ga punna tanaduna thabak oina onthokna ba hotna minasi mari lainaba district administration singnasu idp singna sariba polam singasi yonba kanaragani hainasu magna makhatana phongdoki ngasi gi certificate yenthokpagi thoramaduna manipur lenga ki science and technology gi director homila hongrei lamlai police station ki oc gi madi trainee zina khumujam su mithunglen sing oina saruk yakhi loinana idp singna sajaba handbag sing su mithunglen sing da khudol tamki makasa tharak poina to papawmana rss na singi jaga sing da satlo manipur mars pangthokadori asi irang si hiana sakthokna bani Kuki Inpi RSS amasum masida affiliate tabu Hindu organization singna satlo Manipur kauba khongsat rehabilitating displaced maitai haba banner makara Kuki tari bising area singda satuna masida miyoi lak kaya sarugyana ba phone campaign tawri bisi Kuki Inpi Manipur akan mamong kanem tawi asiguma campaign asi yamna daita yawdaba manem sum hanadagi hauna hingsa mayuknariba Manipur irang si sakthokna ba hotnabani haina Kuki Inpi Manipur gi information and publicity secretary Zangkulan Hokipna Tadorok Pasiola Manadi, Solasina Makatana Haidibana, Salo Manipur Haidipa campaign si, Maite Singbu Nampura Kuki Tari, Zagasing the Pushina Bokonabani, Tawonga Sina Nona, Communal Irama, Inaitana Vikimaramu Helakani, right wing organization singa Laktuna Delhi the Gilam Taga Doriba, Salo Manipur Kongsatasi, Singi Zagada Santi Tukainabani. State missionary singna house power minority hill community singbu ningtina ngakshen mangamdri masiga loinana RSS ki anobo khongsal asi Kuki singbu makoi gi paripuri gi lam singdagi namduna hongdo hankhina ba thorangni maram aduna India government amasum security agency singna hiramasida khuthingjinduna asiguma khatna ba hobo khongsal asi thingna ba taksili kariguma khongsal asina maram oiraga tangdu laita ba phibamda akaiba pirakpa miyoibi ki punsi mangba yaba madi hingsa gi thakdok sing tholaklabadi madugi apapata daita punamak bar sarkar amadi Manipur sarkarna pugodabani singi jaga sing asi political experiment gi battleground amanati RSS na satkadariba khongsat asi shanti natragana rehabilitation gi khongsat amasunati khongsat asi dominate occupation amasum ethnic annihilation ga mari lainaba oibana amasi khudak lepkadaban hairi panba yabri status da kanglu kirang thopa horokiba adu sahi ani mapung pharakpa ga mari lainana haukiba me ahum da New Delhi gi Conrad Press ta RSS amasum Hindu organization yankhai romna sinduna pangthokiba tribute meeting da Satlo Manipur Hive slogan asi lauduna lebas gimiyoi lakaya galunina Kuki tari ba jaga sing satnaba masum lanjenari ba maitai singda makoi gi hana lairam liba yum singda rehabilitate taunaba phire asi laukibani Mapham aduna laukiba warep singi matung in lebas gi tuan Mapham dagi miyoi lakaya na Manipur gi Kuki tari ba jaga sing sangduna lanjenarak tuna relief camp da laiba mitai lising khumfuro masi makoi gi hana gi Mapham da hanjin hana bani haina meeting aduga mari lainana Hindu lusingba singna phongdokhibani Nungairaba pauzalama NEET aspirants gi puduna laksari Bio 360 NEET Success Center gi NEET 2026 ki Biology Foundation regular course admission May gi date manga dagi thab hausare May gi tang kun ga 2025 ni thukwa numitagina class hausaragani limited ni ahanba lakko satra taraga manga special offers pizagani facilities khara palabada regular test series amasu mock test series printed NCERT based study materials hena nungariba man affordable fee oijabaga loinana installment 6thM da pibigi khudong saba su pizari akupa marul gi dama akhogi contact number 8575587677 natragana akhogi address Kodam Lairak opposite Kai Sampat Oil Pump the Lapiduna Akupa Model Kangi Viagani Atopa Pawman Student Coordinating Body MU appears Koba Mahirui Singi Apun Malup Ama Siamkri Ngasay Pung Tara Taba Matam Kwakatil Labor Desam headquarter the Mahiri Lup Taruki Mipam Amapang Tokri Mipam Madura Lup Taruki General Secretary Sing Manipur University the Tamliba Luki Mihut Amamanga Punasaru Gyaki and Mipamasigi Coordinator and Dan Command Thadorak Patio Lamanahidi Seolasina Makatana Haribana, Nasigi Mipamaduda, MSF, Desam, Suk, Ms, KSA Yauna Mahiri Luptaruki Mihut Sing Shunayaki, Mipamaduna Yamna Kupna Kanaraba Matunda, student coordinating body MU appears Kova Masiam Yauna, Tuan Warep Kasloki, Warep Singaduki Manungsana, Nauna Siam Lava Budi Shigi, Convener Wina, KSA General Secretary. Kulakpam Sanjoy Hapri, Aduga, co-convener na Mahiroi Luptaruki, General Secretary Sing Hapri,
AMU की स्टूडेंट ओरिबा लुप लुप की थौमी सिंह स्टूडेंट कोऑर्डिनेटिंग बॉडी AMU affairs की मेंबर ओइन लेगनी हाइरिबा बॉडी यसिन AMU की थबक थोरम सिंह येंगसिनबा होरगने हाइना सिओलसिन सु मखाताना हाइरि अमरोमदना मतम अमद हेक्ता लान थोलकप याबगी फिबम लैबना जम्मू एंड कश्मीर की लाइन ऑफ कंट्रोल थानी सानबा पसिनना बावरी कश्मीर की पहलगाम एटेक मतुंग इंडिया अमसुं पाकिस्तान लेबानी की मरक्त उंखनबगी सांग हेनगलक लोइनना मतम अमद हेक्ता खुथोंगनरक याबगी फिबम लैबना लाइन ऑफ कंट्रोल लैरिबा खुलसिंग अमसुं गवर्नमेंट इंस्टॉलेशन सिंग थानी की सानबा पसिनबा होरी इरांग असिना मरम ओइरगा कश्मीर टूरिज्म इकोनॉमी फेल ओइदुना ममिंग लैरबा होटल क्या योंथोप होनरी मरक्सिदा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की मकेदिगी मतम अमद हेक्ता लेबानी की मरक्ता लान थोलक याबगी फिबम लैबना स्टेट सिंग मिकुपना होम सिंगना लैनबा मदि कारीगुंबा लाल थोलकपदगी खुदोंथीबा थोलकपदा कारी तौगदगी हाबिगी सेक्शन थोरांग सिंग ओइना मॉक ड्रिल सिंग पांथोकनबा खनख्री एजेंसी की पाउन हाइदिबना लाइन ऑफ कंट्रोल लैरिबा मापुंग ओइना उन यामना कन्ना तारिबा खुलसिंग असिदा थानी की ओइना सानबा यामसिंग पाइसिननबा खनख्री मसिगा लोइनना यूनियन होम मिनिस्ट्री की सेक्रेटरी गोविंद मोहना ngasi asi civil defense mechanism hina mapangal kankhanawa sem saribasing review tobu yauna karigumba pakistana hostile attack sa tharaglabadi civilian singna masakaramna ngakthokadagi habigi training pinawa ear raid warning silent gi maramda mock drill sa thanabi state singda khankiba singa dusu review togadori मरक्सिदा ngarang UN Security Council na India amasung Pakistan lebani ki marakta ungkhatnariba asigi matangda closed door consultation pangthoktuna irang asi wari sanaduna leiriba tension asi hanthanabagi matangna khanakhre taraga manga members UNSC gi maikidigi meeting aduga mari leina karigom statement amata issue tawkiti adubo UN Chief Antonio Guterres na pahalgam attack adu akan mamongna condemn tawki लोइना थाउदो ओदुर सेनरी बिसिंगी मथक्ता जस्टिस पुरकनबा दाबी तौखि थाउदो ओदुगी मतुंग तारकपदा पाकिस्तान अमसुं इंडिया लेबानी की मरक्ता उंखटनरिबा दुबु तोनबा अपील तौरदुना मिलिटरी सोल्यूशन मतम पुमगी ओइना सोल्यूशन ओबि यारोय लेबानी ना शांति की लंबेल लाकनबा होनगदबने हाकि कंसल्टेटिव मीटिंग अदुद यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की मेंबर्स सिंगी मेकेदी की पाकिस्तान की मेकेदी की अरानबा प्रोपेगेंडा क्या संदोक्तुन इरांग सेना साथोकनबा होनरिबा दुबु कंडेम तौबियावना पहलगाम की अटैक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन अम ओरिबा लश्कर ई ताइबेगी कांगबु सिंग टेरर अटैक अदुद सेनरम याबी ओइथोप लैब्रा हाइबा यावना तोवान तोन वोहम के हंखियारी तेदना सुमना मैम थमजरमगे दो हाउस कोइनदी मैम पाउस मतासे लुसिनजरगे मस मखाता बनौ बापते मैम पुनंग मिने सेना सिनल्स की मेकेटी की मैम दा मखाता ना थमजरी